caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. May ni 28, Nilini Baibal Thiang relnak. Peter kuatkhat a ngan pahnih, a hme pahnih in panga, pakua in 12 tiang. Ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau nuk kha duh u. Cu thlarau nuk nan din thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan hmuh lai. Cathiang nih a ti bangin Bawipa zaangfahnak kha nan teh cang. Cucaah Bawipa sinah khan ra tuah u, amah cu a nungmi lung, minung nih hlawhman hna sehlaw Pathian nih a sungmi ah a relmi kha a si. Nanmah zong kha lung nun bantukin ra tuah u law thlarau biakinn saknak caah cun i mang tuah u. Cuka ah cun a thiangmi tlangbawi bantukin cohlang awk a tlakmi thlarau raithawinak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian cu nan pekchanh lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hlan ah cun nannih cu Pathian mi nan rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. Hlan ah cun Pathian zaangfahnak kha nan rak hngal lo, sihmanhsehlaw atu cu zaangfahnak kha nan hmuh cang. Ka dawtmi ka hawile hna, hi vawlei cungah khual le ralzaam nan si bantukin thlarau he aa dong zungzalmi pumsa duhnak kha i teiter hna hlah u, tiah kan nawl hna. Nan ziaza kha lawkihmi man nih a ṭha an timi sisehlaw atu ahcun miṭhalo tiah an in ti ko hna lai nain nun caan ṭha in nan nun kha anmah hrimhrim nih an hmuh lai i Pathian cu mi vialte biaceih awk i a rat ni ah cun an ṭhangṭhat lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pahra, a hme 46 in 52 tiang. Jesuh le a zultu hna le mibupi cu Jerikho khua kha an phan. Jerikho khua cun an i thawh lioah khin lam pawngah mitcaw Bartimu, Timaus fapa kha a ṭhu i thil a hal hna. Nazareth khuami Jesuh a si ti kha a theih tikah, Jesuh, David Fapa, ka zaangfah tuah, tiah a au. Mi tampi nih an sik i dai tein um ko, tiah an ti. Sihmanhsehlaw thang chinchin in, David Fapa, ka zaangfah tuah, tiah a au chin. Jesuh cu a dir i, Hei au u, tiah a ti. Cucaah mitcawpa cu an hei au i, Na tha nuam ko, tho, an kawh cu, an ti. A puan kha a thlon duak i a pet i Jesuh sinah cun a ra. Jesuh nih cun, Zeidah in tuahpiak ning law na duh, tiah a hal. Mitcawpa nih cun, Saya, khua muh ṭhan ka duh, tiah a leh. Jesuh nih cun, Va kal khun, na zumhnak nih an damter cang, tiah a ti. Chikkhatte ah khin khua cu a hun mu i lam ah cun Jesuh cu a zulh. Bawipa thawngṭha bia a si. Khrih dawtmi u le nau hna, Hakha Service RVA a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. May 28 ni nihin kan nu pinah kan thimpiakmi Mark thawngṭha bia dal hra cang 46 in 52 tiang kan rel lai. Jesuh le zultu hna le mi bupi cu Jeriko khua kha an phan. Jeriko khua cun an i thawh lioah khin lam pawngah mitcaw Bartimu, Timau fapa kha a ṭhu i thil a hal hna. Nazareth khuami Jesuh a si ti kha a theih tikah Jesuh David Fapa ka zaangfah tuah tiah a au. Mi tampi nih an sik i dai tein um ko tiah an ti. Sihmanhsehlaw thang chinchin in David Fapa ka zaangfah tuah tiah a au. Jesuh cu a dir i hei au u tiah a ti. Cucaah mitcaw pa cu an hei au i na tha nuam ko, tho an kaw cu an ti. A puan kha a hlon duak i a pet i Jesuh sinah cun a ra. Jesuh nih cun, "Zeidah in tuahpiak ning law na duh?" tiah a hal. Mitcaw pa nih cun saza khua hmuh ṭhan ka duh tiah a leh. Jesuh nih cun va kal kun na zumnak nih an damter cang tiah a ti. Chikkhatte ah khin khua cu a hun hmu i lam ah cun Jesuh cu a zul. Bawipa thangṭhat bia a si. Maw Bawi Khrih nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Nihin thawngṭha bia chungah mitcaw pa Bartimu le kan Bawipa Jesuh Khrih an i tonnak mitcaw pa Bartimu a damnak kong kan hmu. Mitcaw pa Bartimu hi Jericho khua i ummi Timau fapa a si i a chuahka in mitcaw dawh a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih Jericho khua a kal ti thawng a thei an chim tikah hin Dam a duhtu caah tlolh hrimhrim lo ding ai tim i Jericho khua in a lanh cuahmah lio ah khan fakpi in a au i David fapa ka zaangfah tuah tiah a au i damnak hmuh dingah thang chinchin in a au i damter khotu kan Bawipa Jesuh Khrih a lanh lio ah caanṭha khi aa tlai i cu caanṭha a hmuhmi tei cu amah caah a sunglawi tukmi a si. Hi Jericho khua ah kan Bawipa Jesuh Khrih a lanh lio ah hin mitcaw pa Bartimai nih hin thei hlah sehlaw, au hlah sehlaw damnak hi a hmu lai lo. Nihin vawleicung ah zeizong vialte caan a ngei dih i a luancia caanmi zong kha tlai khawh a si lo i auh ṭhan khawh a si lomi a si. Cucaah Bartimae mitcaw pa nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih cuka lei a lanh lio ah hin a va phak tiah fakpi in a au i damnak hmuh duh ah heh tiah caanṭha a hmumi te kha tlaimi mitcaw pa Bartimae a si ti kan hmuh khawh a si. Sinain mi nih an thlau, dai tein um ko an ti. Hna kan hnawk hlah, dai tein um ko an ti nain thang chinchin in thlauh khawh loin au chinchinmi Bartimae a si. Cu ve bantukin kan khua le kan ram ah cunglei uktu le bawi hna an tlun tikah hin mi te naute deuh kan bia a tam ahcun kan uktu bawi an ning a zah. Dai tein um hna seh ti a kan duh phun khi a si ko. Asinain hi mitcaw pa Bartimae nih hin aa bia tak i damnak hmuh duh ah heh tiah a au tikah thang chinchin a au tikah kan Bawipa Jesuh Khrih a dir. Hei au u tiin an hei au tikah tho na tha nuam ko an kaw cu tiah an ti. Cu tikah mitcaw pa Bartimae nih cu aw te cu a theih tikah rianrang in a va pek i kan Bawipa Jesuh Khrih sinah a puan a hlonh ta i a va kal. Kan Bawipa Jesuh Khrih a va fuh ti kan hmuh khawh a si. Hika hmun ah thazaang lakṭi kan duhmi cu zei si ti si ahcun zumtu tampi zong hin kan khuasak le kan i hruaimi kan hnipuan hi biapi tuk ah kan chiah i hi kan Bawipa Jesuh Khrih sin phak a kan dawntu zong chan khat cu a si tawn. A biapi maw ti si ahcun a biapi ko. Nain kan Bawipa Jesuh Khrih sin ah hin a caancaan ahcun kha kan i aihmi, kan i hrukmi thilpuan hna hin a kan dawn tawn ti zong hi ruah a phu ngaimi pakhat a si. Cu ve bantukin Kan sining kan mihlun sualnak nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih sinah hin phak hi a kan dawn tawn ve. Hihi kan hlawnh ta hrimhrim a herh ti hi thazaang pek kan duh hna. Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih sinah mitcaw pa Bartimaw a va phak ti ah hin zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah a hal. Nang le kei kan hal ve selaw zeidah kan leh lai? Mitcaw pa Bartimaw nih hin a cungah zeidah a herh ti hi a hngalh i cu a herhmi theng ti cu a chim tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a tuahpiak ti hi kan hmuh khawhmi a si. Biakam Hlun ah Siangpahrang Solomon kan zoh tikah nikhat ah voikhat lengmang a thongthong in raithawinak kan Bawipa aa peimi a si caah kan Bawipa ai lawm i Solomon cu zeidah kan pek lai ka hal tuah ti tikah Solomon siangpahrang nih hin a miphun le a minung hna hruaithiamnak ding ah hin fimnak le hngalhthiamnak ka pe law cucu ka herhmi a si a ti tikah kan Bawipa ai lawm i rumnak le upatnak le nunsaunak a pek chap ti hi kan hmuh khawhmi a si. Nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrist sinah kan Pathian sinah hin kan herhmi theng te kha kan hal a si ahcun a kan pe ve ko lai ti hi philh hlah u sih. Cucu kan hal tikah zei he dah kan hal lai ti si ahcun zumhnak he kan hal lai. Zumhnak he thla nan cam tikah nan kan hal tikah kan tuahpiak hna lai a kan ti. Pa sunparnak a lang dingah kan tuahpiak hna lai a ti bantuk in hi mitcawpa Bartimo nih hin zumhnak he a hal i hihi kan Bawipa Jesuh Khrih a ka damter kho taktaktu a si ti kha a zumh tikah a hal tikah mitcawpa Bartimo nih hin a herhmi a tuahpiak ti kan hmuh khawhmi a si. Zeidah in tuahpiak ning law na duh a ti tikah mitcawpa Bartimo nih khua hmuh ṭhan ka duh a ti. A cungah a herhmi theng te kha a chim i a hal tikah va kal kun na zumnak nih an damter cang ee a ti. Dawtmi u le nau hna, nihin nang le kei kan hal tikah thla kan cam tikah hin zumhnak he thla kan cam i kan Bawipa Jesuh Khrih kan Pathian kan hal a si ahcun nang le kei zong mitcawpa Bartimo bantukin kan duh hermi hi kan Bawipa kan biakmi kan Pathian nih a kan tuahpiak hrimhrim lai ti hi nihin ah thazaang lakṭi pek kan duh hna. Ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Amen. Midang rian tlak um maw vawlei ah zeizong te sertu duhdawtnak a zohkhenhnak thluachuah rel in thangṭhat ning law cung chin mang bawi hi. Midang ca nung ti lo in Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Kei tlinnak ngei lo thurhnawmmi sual nih a ṭemṭawnmi fihnung hmanhseh Khrih thisen thiang ruangah thiantertu a ngeimi mi vanṭha. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. A hlei in zaangfahnak hmutu Khrih thihnak thawhṭhannak thuk sia hngalchinnak ding ca lam hruaitu Pathian ca lawng ah ka nung lai. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. An ka min in chim thiam si lo Pathian dawtnak zaangfahnak hi vawlei hmuh ning si lo tuarnak phen in zaangfahnak hmumi hna. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Midang ca nung ti loin Pathian rian lawng ṭuan in a rawk kho lo zungzal nunnak tuarnak ruangah ka ta a si amah ca lawng ka nung zungzal lai. Atu cu lothlo kutken Volume 2 cauk chungin Dal hnihnak Datme aw zate pawl ṭih a nunning le tuahchommi non a ṭhatnak le a biapitnak timi kong kan ngeihnak caan a si lai. Datme aw zate pawl ṭih a nunning. Chemical tiin a tawinak in kan ṭial lengmang ko lai i chemical ti kan chim fate datme aw za lawng a si lai lo. Rungrul a thattu sivai paohpaoh le minung kan eidinmi i aa tel pengmi sivai paohpaoh. Tahchunhnak ah, thingthei hang, juice tuahnak i sau deuh chiah khawhnak caah an peihmi sii te pawl tiang khi aa tel lai. Chemical ṭih a nunning kan chim lai tikah chemical hi 100% in kan hrial khawh lai ti khi kan chim duhmi a si lo. A tlawm khawh chung tlawm in kan hman khawh nakhnga le a si khawh ahcun chemical aa tel lomi in eidin khawh i zuam ding tiang kha i duhpinak a si. Chemical cu minung le saṭil arva ca cu chim lo, vawlei hmanh a hrawk khotu a si. Chemical na hman pengnak ahcun vawlei a hak, vawlei a rocar, rawl a thawtnak le a vitamin a hloh. Minung pum chungah zawtnak phunphun a chuahter, hnuk cancer tibantuk le a dang zawtnak zong a chuahter. Ruh a noter i lungtha a derter. Huamlonak a chuahpi, pumkhing a rihter. Vawlei a ṭhattertu le cinthlakmi paoh a ṭhattertu IMO rungrul a thah dih fawn. Thli le ti a thurhnawmhter i zawtnak phunphun a chuahter i nunkhua a tawiter. Chemical timi nih zeitluk in dah kan vawlei a hrawh, minung ca le sermi thilnung dihlak ca zongah zeitluk in dah ṭih a nun ti hi mifim nih cun an theih cang. Cu ruangah cun atu zongah tuahchommi non a biapit ning le a ṭhat ning tu hi tam deuhpi in chimphuan khawh kan i zuammi a si. Kan Professor Dr. Tasaka Kao nih cun Laimi cu mi vanṭha nan si a ti. Zeiruangah ti ahcun nan si a fak i chemical tampi nan caw kho lo a ti. Kan sifah hi kan vanṭhatnak a rak si tak ko rua. Sipuazi le harsatnak. Datme awza le putatse man hi a fak deuhdeuh. Bangladesh ram ah hin hlanlio kum 15, kum 20 hrawng i lei ekah pakhat ah an rak hmanmi Mirang non cu kg 50 a si. Atu ahcun kg 200 in 300 tiang an hman nain kan hnulei kum 15 lio i facang a chuakmi kha a phan ti lo. Datme awza tam deuh an hman caah tangka tam deuh a dih. Atu vawlei a chiatter chin fawn. Rawlchuak a tlawmter. Hlanlio kum 15 i ekah pakhat ah facang kg 2660 hrawng a vuinak ah atu ahcun ekah khat ah kg 1900 lawng a vui cang. Cucaah datme awza le putatse hi Laimi nih kan hman hrimhrim lo ding hi a biapi tukmi a si. Tuahchommi non organic fertilizer a biapit ning le a ṭhat ning. Tuahchommi non kan ti duhmi cu cawk hau loin kan pawngkam ah a ummi ram hnah, favai, saṭil ek tibantuk pawl in tuahmi non kha kan chim duhmi a si. Hi non tuahnak ah phaisa tampi a hau lo. Huamtu kha a herhmi a si. Huam paoh ah le caan ṭha tein pek khawh paoh ahcun ahopaoh nih tuah khawh ciomi a si. Hi non tuah ningcang theih hnu ahcun hlonh ding pakhat hmanh a um ti lo. Hlonh tawnmi hmunthur ah rak ruah tawnmi zong kha kan caah thil ṭha an si theih hnu ahcun aa hlonh siang ti lo. Hi non hman ruangah a ṭhatnak, vawlei a sersiam, a ṭhatter, cinthlakmi paoh a ṭhatter pinah a thaw fawn. Pum ngandamnak caah bawmchantu a si. IMO rungrul a karhter i vawlei a bawmhchanh. Thlairawl a hrawktu rungrul a tlawmter deuh. Phaisa tampi dih a hau lo, cawk a hau lo. tuahchom khawhmi a si. Hmailei ca ruahchannak a pek i tha a thawhter, lung a ṭhawnter i tha a thu kho lo. Pawngkam hrawktu si loin pawngkam sersiam le kilventu a si. Tahchunhnak, ek le thurhnawm favai te pawl kha hlonh a si ti lo i pawngkam a thianghlim i a nuam. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.